Liproverbia dipuo tsa Salomone moratapita morena wa Israele tsa ho ruta bohlale le tayo ho hlahlisa dipuo tse maele ho ratisa thuto ya kelello ya ho loka ya kutlwisiso ya toka ho hlalefisa sethoto ho neha mohlankana tsebo le kelello ya bohlale a utlwe mme o tla eketsa tsebo ya hlalefileng le yena o tla ithuela masene hore a utlwisise maele le dipuo tse tibileng le ditaba tsa ba bohlale le thuto tsa bona tse patilweng ho tsaba Jehova ke motheo wa tsebo empa ba mawatla ba nyedisa bohlale le thuto. Mora wa ka mamela thuto ya ntatao se ke wa furalla tayo ya mmao hobane e tla ba meqhaka e o kgabisang hlooho le letjekwana le bohehang molaleng wa hao. Moraka ekare ha ba etsa dibe ba rata ho hoka o se ke wa ba wa dumela ha ba re tlo le rona re yo lalla ho ntsholla madi re tjhehe ba senang molato re ba bolae fela re ba metse jwalo ka ngalo ya bafu ba sa utlwa kaofela ha bona ba be jwalo ka bao ba ho hlomelang mokoting ke mo re tla fumana matlotlo a bohlokwa re tlatse matlo a rona ka thepa e hapilweng o ikopanye le rona mme re tla teanela ditjhelete mokotleng o le mong. Moraka o se ke wa ya ka tsela ya bona o fapose lento la hao mmileng wa bona hobane maoto wa bona a mathela bobeng ba thotheletswe ho tsholla madi ruri le raba le tjhehelwa le fela pela mahlo a dinonyana athi bona ba lalla madi a bona ba tjheha ho phela ha bona ke yona taba ya bohle ba inelang leruo hobane le ja bophelo ba mong a lona.